مشغول الجنب بالبرطمان. Anneciğim. Я женщина. Чуткость. Ona bacağına var. Ona bakacağım. Hızlı bir iş. Düş. Çık. Nasıl? Yaxshi. Var mı konuşalım? Konuşalım. Наверное, восьмой чулкой. Bu burada kolay kız. Kolay buldum ben. Ne kadar kolay buldum.
Azotlu. Mesela yaşını. Azotlu. Nasıl yapılıyor? Nurko yemin et. Hadi tırnanem gayın ya. Hadi. Baş dışından sudan içeceğiz. Uzu böyle özde şey uzu bir bu durumu. Başka konuş, başka bir şey mi konuştu? Hadi bu rezil olsun beni anladı. Kız. Konuşacak.
Yasin hadi bendi gene. Ben. Al, ayağını da parayı. Yasin bence. Yasin. Yasin hadi oğlum. Kaçın. Emiş. Emiş. Ama boncuk aramış. Bu kadar. Bu kadar. Anne söz